Pamirsa kewentenan wilangan penerbangan domestik saking Bandara I Gusti Ngurah Rai ring bulan Mei warsa kaletalis likur keturek sain kantos siu sata 16 penerbangan utawi tedun selikur koma petang dasa persen yening saihang ring bulan April warsani mangkin kantos siu 500 petang dasa pitu penerbangan. Badan Pusat Statistik BPS Bali nureksain saking dasa daerah tujuan utama penerbangan domestik ring bulan Mei warsani mangkin tambe samian kewentenan manggin penedunan sejabaning tujuan Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta sani ketureksain injab langkungan petang dasa persen penedunan kutureksain memargi ring tujuan penerbangan El Tari Kupang kantos langkungan petang dasa persen. Manut Kepala BPS Bali Hanif Yahya ring absolut penerbangan tujuan Soekarno-Hatta Jakarta kantun kauningin pini ageng ring bulan Mei warsani mangkin inggi punike kantos 500 nanggu siki penerbangan untuk penumpang langkungan 6 dasa tali diri utawi langkungan 50%. Taking samian wilangan penumpang domestik ring bulan Mei warsa kalitali selikur. Manut Dani, tios tujuan nuju Soekarno-Hatta Jakarta, daerah tujuan utama penerbangan domestik tiosan saking Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali ring bulan Mei warsani mangkin inggi punike Surabaya, Jakarta, Halim Perdana Kusuma, Lombok Praya, Labuan Bajo, Miwa, Bandung. Yening sayang ring Mei warsani lintang year on year, kewentenan penerbangan domestik ketureksain ninjab saking penerbangan sedurungyane ring bulan Mei warsa kali-tali dasa inggi punike kantos sangang dasa kali penerbangan. Raris yening selain saking wilangan penumpang domestik sani berangkat saking Bandara Ngurah Rai bulan Mei warsa kali-tali selikur, ketureksain tadun 14,4% mantuman saking langkungan 100 petang dasa tali diri penumpang, ring April warsa kali-tali selikur dados langkungan 100 kali dasa tali penumpang. Penudunan pini ageng kepanggih ring tujuan ujung pandang kantos 3,7%. Suardika Bisnis Bali ngunengayang.